Umfana ke lowo idela kufa umqwathi uDikela umfana wangapha kuTsembey eLady Frere umfana ke siphathelele ngoma beniva ake sibonaneni ke bantakwethu phaya ku TikTok ngomgqibelo ngo10 o'clock asibonane khona ku TikTok live ngo10 o'clock ezobe sichazela ke isuka phi lento yakhe uDikela isuka phi nguodwa ke lo uOscar sicinga ba ke masidibane ngela xesha batakwethu ngomgqibelo ezinsukwini ixesha ke kobe kunguphaya ngo10 o'clock ixesha asidibane khona